Ah, tu vokal, Pak. Dia efek vokal, Pak. Ya, ada efeknya. Efeknya. Efek tambah, Kak? Iya. Halo, cek. Halo, halo, cek satu, halo. Halo, cek. Halo, cek. Halo. Halo, cek satu. Ndak murah paneh, nah. Ndak murah paneh, ah. Bako lah pakai balon. Oi, nana bapike, kita. Deh. Lagi situ, ya, lagi situ. Lagi situ. Pakai balon. Baralek urang mudo, urang mudo di zaman acara baralek dah. Bamacam ragam ragamanyo, baitu caronyo kini. Bamacam-macam ragamanyo, baitu caronyo kini. Waalaikumsalam, Uda Mudo Katopang. Nan mangecek namonyo Gesri. Salam bajunai. Salam dari Kota. Iyo Da, acara baralek. Iyo, baroket Da. Jadi, Akak Rianita, bisa jadi anak balak. Salam dari Lubuk Basung, salam dari Bali, salam dari Teluk Pandan, Riau. Salam yang sakali yang pakai jilbab. Namo akak yang baju itam, Nia sanak. Sampai jam 3 sanak. Salam dari Manado, salam dari Maninjau. Sapo kami dari Jawa Barat ni. Assalamualaikum, Bunda. Iko se nan nampak, urang nan nampak. Suruh ni aku ngan selek. Bara? Iyo, iyo. Alai. Spiroto lah, spiroto. Dulu ah. Iyo. Karajo Sopiroto. Bok, bok. Lai jan. Sopiroto. Elok manjadi, lai jan barasiah suaro ka bawah. Vokal, eh. Vokal, eh, lai barasiah punya. Lai jaleh vokal. Ndak kami tangkap. Iko parang gaib nyo Sopiroto. Weh, gilo mambao dek anak gadih urang. Weh, gilo mambao dek anak gadih urang. Kironyo isuak lah malapeh awak sajo. Basadang arek nan kanyo diambiak urang. Ondeh sadang arek nan kanyo diambiak urang. Ogah liak tu. Moro Cinto aja, Moro Cinto aja. Luka rasanya, suaro lah di pulo. Bayang-bayang udah. Hah? Oh, istirahatlah. Jago nak jadi kanak-kanak. Ni kami kenalan lagi. Kenalan lah. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, jadi kami malam kini acara di Dharmasraya, sanak. Tapeknyo di mano ni? Cilago. Cilago dah, Cilago. Cilago. Lagu Kapompong ciek, kecen ka anak dek mantuk. Iyo, Pak Mantok. Mantuk yo, ndak mantok. Nyo awak mbuk mantuk, oh, kecek dak? Dek mantuk. Tu Pak Mantok lai. Ah, tu nak. Perkenalkan, namo kami ko Nia. Ah, kampuang di Paninggahan. Paninggahan. Iko Lesno, kampuang di Sibarambang. Iko Rama, Rancak Malam, kampuang di Kunci. Ah, nan iko Gesri Baida. Ah, sarumah jo Lesno, soal adiak kanduang Lesno. Nan iko, oh, si Ocik, Ocik itu etek kanduang Iles, anak, adiak dek amak Iles. Ah, jadi, ko DJ Sungai Landi. Ah, tapi tingga di Pinang Senawa. Calon. Ah, iko ko Almasar Al. Ah, laki Rahmadia Fitri. Itu. Iyo. Ko Mak Pe, tukang saluang. Tukang ambui, tingga di Talang. Iko ko si Abang. Abang Aldi. Tingga di Kuncir. Kuncir City. Hah? Eh, jangan, jangan. Jangan, jangan. Urang ndak ado batanyo, tapi wak mangecek je ni. Paninggahan, ha, tu baru ado komen. Paninggahan sakampuang awak mah, cek. Nia tapeknyo di ma? Apo Nia Paninggahan? Nia di Tambak. Di Tambak. Kamek-kamek, makasih. Uda Razak Al-Sandi. Tabek. Kalau tu urang lamo madiak, cek. Iyo bana rancak bana Lesno tu yo, cek. Iyo, Kak Desmawati, minta nomor WA yang pertama tadi, Kak, ceknyo. Kak Nia minta WA. Lah bara umua Uni Jubaidah tu ni, ceknyo. Ah, iyo umua. 30. Umua Mak Pe bara lu, Mak Pe? 15. Abang bara, Bang? 12. 12. Nia lahia tahun 2003. Umua kini jadi 18. Oh, lahir tahun 2000, umur 21. Kalau iko, Ko baru 8 tahun. Dah, Ayu Ting Ting. Sabanta lai urang mandoa lu. Ko ado dia tapompong tu, Bang. Yo, kalau iko ko lahia tahun 2005, jadi umua kini lu 6. Eh, 2006, bara umua, guys? 15. 15. Ketek kadang-kadang. Ah, yang Reza Junior tu, lahia tahun 2008, jadi umuanyo kini 13. Yang paling gadang, oh, ni Rama, tu baru Iles, baru Nia, baru Iges, baru Reza. Awas lah, Kak baco. Masih satu lo. Baco. Adik Lesno lah, ado yang punyo ko, banyak yang mananyo dari Batan ko, ha, Lisa Nurvita. Oh, Iges, Iges masih sekolah, Kak, nyo kelas 3 SMP. Gesri ko masih kelas 3 SMP, Kak. Kalau Nia masih kelas 3 SMK. Yo. Eh, kelas 1 SMK. Iles semester 5 kuliah. Iko lah berkeluarga. Iko 3 SMP, itu tu kelas 1 SMP. Jadi sampai. Salam samo Nia. Di ma lokasinyo, Kak? Di ma ni? Yang kini ko? Silago. Silago, Dharmasraya. Cantik-cantik Uni, sehat Nia kamiaknyo, ceknyo. Rio Rohil hadir, salam Uni sadonyo dari Jakarta, salam Bunda Dodi, kamiak Nia lai. Sapo lah Nia? Udah masuk, udah masuk gitu je Nia kan. Udah masuk, udah masuk. Ndak tahu dah. Di ma ko, Diak? Malam Nia, salam dari Padang Panjang. Boleh minta WA-nya, Diak, di mana tampeknyo? Ya, hilang komentar tadi. Goyang lah. Eh, masih. Lah kenal sama Kimino. Semua sadonyo. Salam dari Paguron Tanah Garam, dari kawan-kawan untuk anak Etek Mantuk, sehat selalu. Sukses selalu anak Tek Mantuk, kecek kawan-kawan. Iyo, Pak Mantok. Kak Lesno samo Kak Ike saudara yo, Kak. Kak Ike ma ni? Ike ndak. Kak. Ike yang ma? Entah Ike yang mana. Oh, Ike ma? Ike ma, Kak? Ike ndak. Oh, Kak Ike yang anak siapo? Kamusiri, Pak Kamusibiri. Indak, Kak. Indak ado duo adik. Tapi sakampung. Yang SMS. Di ma tadi ko? Selamat baguro ya, Dede, semoga lancar saja. Salam dari Uda, yo, Payakumbuh. Iyo, Uda, lagu goyang kami, cik, di. Iyo, awak nonton dari jauah je lah ni. Iyo, Uda Darmawan. Jan diagak mat hilang lah. Oyak sembilan kota, semoga lancar acara selesai. Salam dari kami Jakarta, salam sadonyo dari Kalimantan. Yang kuat ya begadang tiap malam. Salam kenal dari Serang, Banten. Sombong Nia mah. Suku Ni Lesno apo? Lesno Melayu. Ado suku Ni. Ah, suku Ni Melayu. Ni apo? Ni apo suku? Ni Guci. Guci. Goyang samo musik ni ya, cantiknya. Salam dari Putra Pasbar. Di ma tadi ko? Oh, Kak Lesno samo kakak yang sampian ni Rama, saudara kandung ya, Kak? Ah, iyo, bundanyo Putri Patopang. Ah, baradiak kanduang. Cik ayah, cik amak. Mana masih single ko? Kami masih single sadonyo, masih sekolah sadonyo. Kecuali ni Rama. Di ma tu, Kak? Kini di Dharmasraya, kampuang awak mani, cinyo. Kak Lesno samo kakak yang disebut ni Rama saudara kandung, Kak. Iyo, Kak. Salam semuanya, cantik semua. Terima kasih. Sembok nak Nia lai. Salam untuk sadonyo, say. Rambuik Nia cakep tau, Kak. Tu, Kak. Guci samo Caniago tu ndak? Salam kenal dari Tebing Tinggi. Salam dari Jawa. Salam dari Sulik Aia. Salam dari ambo di Talang. Suruah sapo kami dek idola kecil kawan-kawan, ma idola kan anak etek mantuk je. Eh, anak etek mantuk, sapo lah idola Tanah Garam teh? Halo. Halo, guys. Mantuk, mantuk. Anak mantuk, mantuk nih. Ado anak etek mantuk bantuak awak. Sapo lah, Tek? Halo, guys. Eh, halo, guys. Ah, cik, dan lo cik panggil. Tu Abang Cebok namo. Suruah sapo, Pak? Kami dek idola, cik. Makan anak etek mantuk. Salam dari anak etek mantuk, ya. Jangan lupa komen dan subscribe. Yo, cik anak etek mantuk. Salam baliak. Ya. Om Farhan. Abang Cebok namonyo Madi. Bang Cebok. Bang Cebok. Dia sumpah dak rancak kini Doni, mungkin dek badan dak lamak kah. Acara apo tadi Islam kenal? Salam samo Rahma, celah, cenyo. Salam baliak. Celah, pantas-pantas surang manih, surang kamek, Kak, cenyo. Iyo, bundanya Putri Patopang. Kak, kirim WA bia kayo. Salam dari Merauke. Dia kami lai samo Jakarta. Lai donan. Tanyo cek dia Uni Rama jando ndak, cek. Berang laki dikecek jando ko laki e kah? Eh, mar dak au. Kah, yang kayak baju hijau laki e. Tanyo cek sanak Rama lai jando, cek. Kau udah. Ndak bana jando caliak ibu. Mata dilang ah. Salam untuk Kak Rama yo, cenyo. Yuk, salam baliak. Ilen kampuang yo di ma tu, cenyo. Di Sibarambang, yo kamek Jubaida tu ndak salam dari Banten, Jubaida. Ndak Jubaida tu ndak, Baida. Namo ayah Bairis, namo amak Indah. Jadi Baida. Minta alamat Doni, mamak gadang lo, mak kamek-kamek di Uni yo, salam dari Johor. Lesno lah mangantuak. Ndak ngantuak doh dah, badan kurang sehat dek batanggang satiok malam. Mati, ya. Ka jando kan kancang kalera. Salam dari muko ko ha, cenyo. Di ma Dharmasrayanyo tu, Dek? Di Silago. Dewi, salam ciek samo Nia, cenyo. Dapek lagi kopi, cek dapek. Kawan-kawan, batarimo kasih pado idola kami, anak etek mantuk. Ba. Yo, yo. Ye, ye. Yo, anak etek mantuk, tarimo kasih lo, anak etek mantuk. Eh, anak etek mantuk, batua. Salam kamek, Pantai Tiram hadir. Yang cantik-cantik ya, selalu bersama. Halo. Mana, Mbak, ini yang cantik-cantik ya, sekali selalu buat kita semua. Tukang sabik komen ko sia punyo. Lun ado yang punyo lai doh. Lani. Lani, ndak pandai dah. Nak etek mantuk pamalu. Ndak pandai, pamalu nak etek mantuk. Bo minum dulu Korea. Eh, bo minum dari Korea. Tadi, oh, Baida. Assalamualaikum ni acaranyo. Iyo, urang baratuk lu. Dah. Salam samo anak etek mantuk ciek ni, cenyo. Tukang sabuik komen ko sia punyo? Oh, yang ko Lesno. Penonton banyak duda. Salam dari Medan. Hai cantik, salam dari. Eh, apo sih? Cap. Yang komen-komen bona, deh, sumpah dak rancak kini doh, Nia. Dek badan kurang lamak mah. Dak salasai bantuak. Bukan, barang tu dak salasai doh gitu. Apo suku Ilen tu, ambo suku Piliang. Iles, apo? Iles nah. Iles apo dah? Oh, Melayu. Salam dari Kalimantan Timur. Semoga grup Kalimantan panjang umur sukses. Amin. Namo dek sia, cek. Sia namo dek? Nia. Ndak balopeh hati ha, cek. Dek balopeh hati ha, cek. Bara WA-nyo Baida, cek nyo. Ah, ado nomor WA di salon Denang Rahma kali no dah. Rancak bana dek ko lai, cek. Gisa lai ni ko lah panek nunggu ah, cek. Iyo, urang sadang baratuak disuruah kami baranti. Kami antah lah nak badendang. Lah tu, kok lamo bana tambah dak namo lalu mato awak dah mamikian adiak nan kamek-kamek, cek. Onde, Uda Herman Puspa Bengkulu. Ah, Pontianak hadir, halo Pontianak, onde-onde rancak bana. Mulai lalai ni, cek nyo. Iyo, Uda, urang sadang baratuak, nyo suruah kami baranti tadi. Beko kalau lah siap nyo kaban dek. Bujang Marando request lagu ciek. Kak Baida jadi menantu kita. Baiklah, Bunda. Bisa, Bunda, insya Allah kalau jodoh. Ya, Bang, kok hilang komentar yang di ateh tadi ya? Harus capek baco nak. Halo, salam kenal Cik Di, acak, hilang kan adik siapa namonyo? Mayang Perei ko, kami Perei sado kecuali Nirama. Salam dari Binjai. Titip salam samo baju itam. Lesno, apo suku Lesno? Iles, Melayu dah. Kami Mukalino, jawek tanyo kami, Yoni. Kalau ka Jawa, bara maharnyo ni, cek nyo. Oh, deh, datang se ka rumah lu dah, beko di Parentongan. Lalok lu ni Lesno, cek nyo. Urang rami sagan awak lalu. Pempek hadir, salam versi Jawa, yo bana, daerah Mangkosai, daerah Seraya, salam kenal untuk Nia, cie. Ado Ilen punyo tu, cek nyo. Dapek Nia tu pakai hijab. Lesno Beda Putri, ujan ari situ indak, udah, indak, Bang, Bang Fakih. Tambah kamek tu. Tambah kamek nya. Masih lai guru. Alun buliah badendang lai sanak. Malaysia hadir, wow, cantik banget ininya, manis sekali, baju hitam. Rambut pendek, minta WA-nya. Hai, ado yang mancari menantu ni, kawan-kawan Uni tu, cek nyo. Kami masih sekolah, belum mikir. Salam sama cantik baju hitam, siapa namanya? Nia, salam dari pemuda Sawah-Sundi, Kamek. Nia Ratu Pesaman, salam ka baju hitam, semoga sukses selalu, salam ramah. Puta salung tu ka ambo dari Pekanbaru. Yo, siko kambiang jantan maharenyo dah, cek. Salam buek Lesno, salam Pak Zainal. Iki Pundi yo, salam kenal, mohon maaf kalau ado kato-kato yang salah, ketek ndak basabuik namo, gadang ndak basabuik gala, dari Pekanbaru. Iyo udah, salam dari Manado ni. Diak Baida lagi. Apa tadi ko? Kan, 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 kan. Ma tadi? Ko abang kan, ko abang kan, kan. Eh, hilang. Hilang. Lah sampai tu. Kami dari kawan ini. Ya, kalau sampai namo itu kampung. Kami bukan Solok, siap menunggu acara anak etek mantu di Solok. Soalnya kawan-kawan pengen mendengar lagu dari yang nanti yang viral kini. Lah pompong jatuh sorong. Ni, kok ka pompong jatuh sorong, urang kecek dulu. Pompong jatuh sorong. Basaba lu, basaba lu. Urang badatuak lu. Pompong jatuh sorong. Baju hitam cantik juga. Lai, Bang. Namo FB Nia Aprilia. Cibo kamera belakang ni, cek nyo. Eh, yo ujan hari ni ah. Baru ujan dah ni. Lesno lai bisa minta WA Lesno, cek nyo. Share log WA Lesno bida. Pantau yang pakai baju biru. Mana baju biru ya? Ada lah pakai baju biru lah, Bang. Ah, bitu umpama tu. Kok kaili lah diangkuan dayuang tu mudiak lah. Ya, pendek. Rambut panjang, siapo yang punyo tu, Pak, yang punyo ko? Ah, bulek lah boleh, bulek segala yang pikir lah bulek je lah ya. Senyum, Bang. Rumah tangga kito. Eh, kok bak kaca tibo namonyo di Patambahan itu kampung tadi, kok indak, kok lumpang boko sadang. Halo, guys. Rumah tangga ni, kampung sudah kampung ah. Ah, tu indak lah dah kito kawan di atas tu di apo tu. Awak nyapo-nyapo pemirsa, uli laki, urang siap badatuak. Ah, bak apo kito baradang, tantu bak kato urang mamulonyo. Oh, ladang ka dibuka. Salam. Partamo bawa tunggu. Salam Lesno yang dalam. Iyo, salam baliak, Zainal Effendi. Putra Melayu. Salam saluang, Uda Dewa Pangeran. Lesno, iyo Uda Sami Kumbang. Salam dari Bima, Uni. Iyo Uda Randy, iyo kami-kami punyo urang ko. Pakai baju merah ado, Kak, nyo. Ndak ado doh, yang baju oren ado nyo. Baju merah ado, Kak. FB yang rambut pendek Nia, minta WA baju hitam. Tukang pacik HP sia namo, Iles, nan gadang lai ado dah nenek wak. Baju hitam siapa yang punya? Nia, yo nak kami di ma Nia sekolah, SMK 1, Lesno baju hitam sia namonyo Lesno, Nia. Di ma acara Niles di Dharmasraya. Lai ado nan gadih tu sanak, kami gadih kasadonyo. Ado nan jando ado, Bang? Nan baju hitam cuma ngamek sia, cia. Salam dari Cino Padang, geserlah kamera. Tu saketek ka idola Paguron Sulok banyak. Iyo kah, Bah? Geserlah kamera tu saketek ka idola Paguron Sulok banyak. Tu ah, anak mantu tu ah. Siapo lah, Tek? Paguron Solok, Bang Farhan Khan. Ha. Ilo sia punyo? Lah ado urang punyo, urang abang tukang main keyboard. Bang Roni Kusnau. Le salam samo Almasar yo, alah minum kopi. Almasar, Almasar tu. Capek, capek komentar. Yang baju hitam. Mau hitam kah? Oh, itu hitam. Baco lah, Tek, guys, apa-apa. Salam kenal. Halo. Dan juga Bang Lukman Boas. Bagilah WA Baida. Cantik. Makasih, Kak Doni Kurai. Ado IG Nia. Sabar kau. Husni Saragi Batu. Bukan. Ini yang pakai jilbab. Kasih. Tunjuk adik awak nan baju hitam. Salam Dik Les, Bengkulu hadir. Nan babendo sia tadi. Yang ma ko Uda Putra Fihan, Uda Putra. Tele, tele, aduh. Aduh, ada. Bagilah WA. Tu bagilah WA. Makasih Da Buyuang Palala. Adiak wak nan baju itam, cek. Mirip adiak wak nan baju itam, tu baju itam. Kenalin dong namanya satu-satu, cek. Namanya Reza Dunia Putri, ini, woi, guys. Desri Baida Putri, yang ko Mirahma. Nyo, nyo, bilang caliak. Promo. Promo. Promo, Bang, barang baru. Promo. Labek lah ujan. Iyo, Derek. Nia, Nia Dazizila. Saje. Yang dakek baju itam tu sia tu, Diak? Lesno Baida Putri, Dael Fernando. Sambali udah tingga. Lah sombong cuma wak ndak dibaco. Lah sombong komen wak ndak dibaco. Eh, ndak nampak tadi doh, udah ade. Eh, beranti santa beda mual. Di dakek, di ma? Di tampek Silago udah Indra. Salam wek Rahma. Nih, salam wek Rahma. Yep, salam baliak. Orang cantik pasti hatinya cantik. Amin. Lai udah Buyuang Palala. Cari namo Facebook awak, Reza Jinia Putri. Mati lalu, mati lalu.